Nyang hadir di hadapan tanyoe, pakon mi lôn seubut keumuliaan wali nanggroe Teungku Chik Tiro Hasan bin Muhammad. Kamoe padub-padub droe nyang hadir di sinoe memang nyang paleng toe ngon almarhum dilée. Maka jih mungken amanah almarhum wali nyang ureuëng droe hana deuh deungoe, maka uroe nyoe lôn keuneuk bri peunjelasan keu ureuëng droe bacut, soe wali nyang ka ikeue tanyoe. Watée almarhum wali Teungku Chik Tiro Hasan bin Muhammad watée geuwoe phon u Aceh, watée geupeudato phon bak Meuseujid Raya geukheun, "Karena wali maka ka tuha, su wali ka ubit, nyang deuh deungoe kamoe-kamoe nyang toe." Watée nyang neukheun lé wali watée neulambai jaroe na bak botoe, buet nyoe ka meuhasé dan buet nyoe ka lôn seurah keu Malik. Nyoe bahasa wali, bahasa wali almarhum dan lôn hana lôn tanyong bak wali watée kheun lé wali tu beutôi lé watée kheun lé wali, wali itu jeulaih keudroe wali. Nyoe sigoe wasiet mandum ureuëng ubé nyang hadir di Meuseujid Raya, nyan wasiet wali watée geupeugah jaroe. Seutôt Malik. Seutôt Malik. Hana geukheun seutôt Abang Karya, hana geukheun seutôt Deni, hana geukheun seutôt laén. Geukheun lé wali, seutôt Malik. Untuk wali nyang ka jeulaih keu nyoe geukheun Malik lé wali atas sejarah. Nyoe saboh. Nyang keudua, watée wali neupeudato bak alun-alun di Sigli nyang mungken droe hadir, saban cit dari nyang geupeuteubiet uroe nyan, uroe nyoe peukara peujuangan nyoe ka lôn seurah bak Malik. Hana deuh neudeungoe droe kana su wali ka tuha. Maka jih uroe nyoe meunan deungoe lam media nyang peugah peukara wali hana beutôi dan ureuëng bak keureuja nyoe mandum nyan musoh wali. Sabab nyoe uroe nyoe turunan wali almarhum Teungku Chik Tiro meusangkot langsong ngon wali nyang na ikeue tanyoe. Nyoe amanah droe langsong nyang teubiet lam su droe. Dan meunyoe droe droe han patéh, geucok Quran lôn sumpah. Yakin meuhan? Yakin? Baik tu bahwa nyoe dia menyebut ka wali lom kai keu apa droe nyang gungsi. Sabab droe uroe nyoe pakon na peumulia wali. Wali watée trok geuduek geutanyong, "Nak nyoe?" geutanyong. Nyan peue ureuëng laju dong lagak-lagak that. Ramah-ramah that, nyan wali. Jamaah dikém di gereja. Nyan tanda nyoe dia lagak-lagak, beutôi di gereja. Man ka lagée nyan geuhoreumat droe-droe, hana teuhoreumat geuh nyan. Biasa pekerjaan tu malam, soe nyang keu wali, gubru abah. Beutôi? Bèk, soe nyang kheun wali, neudoa bèk keu lé. Daripada ijai ngabah ureuëng peujajah masa boh ureuëng Aceh dua orang tajak ijai ngabah. Nyoe amanah wali almarhum nyang kamoe deungoe langsong. Maka jih uroe nyoe keuturonan, turonan wali almarhum lheueh meuninggai langsong jiwoe keu wali, wali nyoe. Karena uroe nyoe uroe hul, uroe ulang thôn, payah tapeungat bacut ureuëng hana lé. Nyang keudua, ulang thôn almarhum Teungku Abdullah bin Syafi'i. Inoe nyang jeuet bukti uroe nyoe nyang teungoh duek nyoe beutôi atawa hana beutôi. Watée thôn 2002, buleuen 1, tanggai 12, ka tuwoe, duek di Panté Breueh. Kamoe geuundang beuseureuta Teungku Abu Bakar Rayeuk, peumangku Pidie Jaya, dan peumangku wali, peumangku Pidie Jaya. Barang Abu Bakar Rayeuk nyang timu buroe tu lah. Geuhôi kamoe keudeh, geupeugah bak kamoe nyoe Ayub, Abu Bakar, nanggroe nyoe karab maséh. Tapi lôn peuingat bak gata-gata mandum nyang sajan lôn, nyang seutia keu lôn, nyang seutia peujuangan, teumasok ureuëng nyoe mandum, Teungku Saidi, Teungku Darwi nyang na nyoe mandum ureuëng seutia peujuangan nyoe. Ureuëng gata bék galak keu pangkat. Pakon ibadah bék galak pangkat? Meunyoe galak pangkat, nyoe kheueh punca paké. Maka lôn tuan keudroe, hai Ayub, hana galak keu pangkat. Andai lôn jak keu pangkat, beubèk teurimong lé bumoe watèe lôn syahid. Nyoe sumpah Teungku watèe almarhum sigohlom syahid sibuleuen teuk. Maka jih watèe keujadian syahid Teungku, kamoe dua uroe watèe gohlom peusapeue, peu kheueh Teungku nyoe jiteurimong lé bumoe atawa hana, karena sumpah nyoe. Rupajih Allah jiteurimong dan ikhlas Teungku meusumpah hana balak pangkat jiteurimong lé bumoe, insya Allah 18 thon ka geuwoe bak Allah, mantong tapeuingat tiep thon lagèe nyoe, malah thon nyoe leubeh le, leubeh le lom. Mampu lom jeuet bupati lhèe goe beutôi, leubeh le lom. Beutôi ke, beutôi ke na? Nyoe wali, ureueng nyoe nyang doa keu lôn jeuet bupati keuluwarga. Nyoe hai, nyoe keuluwarga tapi bèk kalau beutôi, bèk kalau jeuet, kalau beutôi, dah kamoe bèk. Kalau beutôi lom. Bukan. Watèe neukalon droe bupati awai, bupati inoe na saban? Na saban? Na saban? Berarti ulôn saban, ulôn saban. Meusti ampôn ngon leubeh. Mbong bupati awai, bupati inoe na leubeh. Hana, ya? Sabab dijaga beutôi bak mbong. Asai kamoe, nyan, hai buah bèk lé. Nyan ka leupah bacut na, ka cangklak bacut piôh. Sabab tanyoe bunoe, hai ureueng muwoe jubong, ka jeuet bupati, itu nombor uroe lé. Tapi dah mula bupati keu nyoe, ulèe keu tuntut kuat dua orang. Nyan kami dah peuingat lé, padub boh nyang ka hormat nyoe. Wali almarhum, wali nyan ka jeuet seujarah nyoe bacut. Kamoe. Ka dong keikhlasan Teungku. Ka dong keikhlasan Teungku. Andai Teungku hana keikhlasan, hana deuh ureueng droe. Yakin hana deuh. Nyoe ureueng droe hana deuh upah. Cuma tapeugah mantong, tanggai 22 buleuen 2, buleuen 1, ulang thon Teungku, tapi-tapi hana jeuet jadi ureueng upah. Ka jeuet? Teungku jak lom. Jadi, kheun Teungku Ma, neukheun di Limong Gaséh. Peue kheun di Limong Gaséh keu ureueng droe lé? Si ureueng ka geukulia lé Allah dan ikhlas tulus lom. Cuma lôn peugah bak Teungku Ma, neucatat mandum nan, kadang peue lé lakèe lé wali jak lé. Cuma Aceh lah nyang Walah. Arab lagèe nyan. Nyoe Arab domè. Nyoe minyeuk toh pri ya, amat hai dia. Meunyoe bijéh jaya nyoe minyeuk toh bu sama bungkôh na, leubeh péng tu kan aman. Hana bak nyoe, na bupati. Hana lagi, bagi keudroe. Jadi, dua boh sejarah nyang mulia neupaham lé ulôn droeneuh, sehingga doa droeneuh nyang ka doa meunoe hana sia-sia. Beutôi-beutôi, ureueng nyoe ureueng nyang tulus dan ikhlas keu peujuangan, nyang peujuangan nyan ka geubah geutanyoe. Maka jih neutundok beugöt sigoe, neudoa bak Allah. Neutundok, neutiku sigoe, neudoa bak Allah. Neukheun amin bacut ke. Lôn kheun beurayeuk bacut nyang cuma ureueng droe. Nyoe sabab uroe nyoe ka meulayeue jimeureuh beusang untuk peugisa butir-butir nyang meuyue sikit. Maka jih nyang keu doa sang beutôi nyang baru. Nyang keu doa hana teuma bendera. Cit neutiku sigoe, neukheun amin. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, neubri ya Allah deungon kamoe meukumpôi uroe nyoe bak ulang thon Teungku Abdullah bin Syafi'i dan doa kamoe keu mandum syuhada, ya Allah. Neubri ya Allah lam thon nyoe bendera Aceh beulahé. Nyang lahé nyan kon bendera GAM dan kon bendera seukelompok, nyang jeulaih beujeuet keu bendera pusaka, keu lambang nanggroe kamoe, beujeuet nanggroe kamoe beuieng beudang dan lam droe, ya Allah, beulahé huköm Islam dan beuahli sunnah wal jamaah banmandum kamoe nyang na di Aceh. Lam thon nyoe, ya Allah, adak hana neubi, neubi, ya Allah. Kamoe beuseudia dari suboh meumohon bak Droeneuh, ya Allah, deungon keubeurkatan Rasulullah dan keuluwarga Droeneuh mandum, neuteurimong, ya Allah. Neuteurimong, ya Allah. Dan keukhususan laén dalam butir-butir MoU, sehingga kamoe mungken jeuet rasa rahmat dan syafaat deungon butir-butir MoU nyan, dan jeuet jiatô lé pimpinan-pimpinan nyang na di Aceh. Walau bangai, walau hana sikula. Hana kami ni loh. Tentang bakal mati hana sikula, ada ni hana carong. Carong si. Ada hana sikula, maka ni aja dia. Yang penting doa ulôn. Tapi hilek tu kata kau, kau yang dong, dong kata dia rumah. Dan kata-kata sebutan kalau baru kata kamu dia. Penghormatan, penghormatan dengan mandum. Ketua PA dan PA Pusat. Teungku Kamarudin Abu Bakar dan Teungku Geude Batra Mualem hana hadir. Dan keu mandum anggota DPR, Ketua DPRA Aceh dan anggota jajaran ibu bapak nyang keuneuk ambil unoe. Beutôi jih nyang keuneuk Bata Aceh dan ibu bapak. Cuka adik, ha? Ya kan? Mesti Bata Aceh, pat ka ibu bapak that man. Mesti kalau dari Pak Bupati nyang parot jak weh ya. Abuah lah, apa tu lah, weh, jelas-jelas tu lah. Abu Ayub, itu serah. Tentang yang tadi ni. Juga penghormatan tuan, khusus ini ke panitia penyelenggara pelaksana. Nyoe oleh Ketua dan KPA Kabupaten Wilayah Sagoe, khusus jih aneuk muda dan tokoh masyarakat beserta masyarakat nyang na lam gampông Kayèe Jatoe nyoe. Yang insya Allah mungkin hana tateupeue nan sidroe-sidroe. Juga hormat nyang lambong that bagi kamoe selaku ketua di sinoe, keu mandum jajaran panglima, juga bupati. Sabab panglima ka jeuet bupati tu. Teungku Saidi ka jeuet bupati, nyoe pihak kan sampai hana lom, hana jeulaih kan boleh ni. Kan hana jeulaih bini dalam hana bupati. Nyoe beutôi. Itu mereka Tuhan bupati ureueng dua. Gara-gara ureueng dua juga kai bupati tu. Kan beutôi? Teungku Darwi, kalau jeuet bupati akan jeuet cit. Bang Adhan ka jeuet bupati, ka jeuet DPR lom. Bang Syukri, ilôn na wéh teungku nyang kamoe, kamoe biasa Bang Keubang lah, kamoe putih awak Aceh Selatan, Bang Keubang biasa. Ha? Ha, Bang Jufri ka jeuet bupati, ka jeuet DPR, dan na deungoe-deungoe lom keu tu. Istimewa kan wakil Gayo Walid. Soe nyang leubeh malém keu that? Nan soe kan? Nah, Pak Walid, nyang keu istimewa wakil bupati akan jalan bupati. Tengok kami, beuraya keu nyoe. Lagèe hana jeuet bu lom. Ka. Juga rombongan wali yang hadir, mungkin tanyoe hana taseubut lé sidroe-sidroe. Istimewa doa bersama itu. Dan sabe-sabe taharap Allah beusejahtera, beusehat mandum, gurèe mandum. Gurèe nyoe nyang tanyoe Abati dan nyang pimpin zikir tanyoe, nyang mungkin meunoe ureueng jih keu nyan, ureueng bawa. Ureueng Nigeria. Makanya ureueng nyoe dari Hansu nyang Nigeria. Asal dia kan tadi kena durian jauh Nigeria. Dah ada Nigeria mau. Dan gurèe-gurèe laén mandum nyang pimpin zikir. Istimewa gaséh sayang lôn tuan keu Ibu Bupati. Nanti negara kan dah jadi nama dah lepas tu. Beserta rombongan dan jajaran DPRA nyang inong. Juga ibu-ibu pegawai nyang inong na sini. Baru dia dah boleh ibu. Nah, ibu-ibu dikir. Epa ya. Epa ya, dia ibu-ibu dikir. Ada umi-umi, pada tu umi-umi selalu kuya dia kan. Umi, cuka, cuadik ngan sidor bado. Hati na jamaah zikir Pidie Jaya. Ya, alhamdulillah, insya Allah, meunyoe dunoe zikir nyoe keu nyoe rahmat keu Pidie Jaya, insya Allah akan trok. Pakon geukheun lé Allah, "Lau anna ahlal qura." Teupeue makna? Andai jih ahli nyoe, masyarakat nyoe taat, aman, amanu, taat, beriman. Wattaqau. Taqau ka peue tu? Taqau peue, Pak? Takwa keu la fatahna, geupeubuka. Alaihim, keudroe teuh mandum, alaihim barakatin, beureukat dari wassama, dan di padé geupeugöt ié ujeuen matu. Nyan meunyoe taat, tapi meunyoe hana taat, mandum nyan. Meunyoe duek nyoe, nyang ka janji Allah, kura amanu, taat keu Allah, insya Allah, Allah akan geupeutrön rahmat ilée di Aceh khusus jih, geupeuawai keu Pidie Jaya. Nyoe saboh teuk langkah kamoe beurasa nyang ka u likot. Na geuundang lé ureuëng pusat jak kunjong dunia, dari Rusia sampai mantong nyan tu, meunyoe maséh nyang ka dalam kunjungan nyan. Nyoe lôn doa bak Allah dan doa droeneuh akan lôn bi keu aneuk yatim sithon sijuta. Nyang tasantun droe nyoe. Meunyoe maséh nyang program nyang ka tapeulakée, geubri dan rahmat jih akan lahé keu droe mandum dan manfaat jih tabi keu aneuk yatim Pidie Jaya dan fakir miskin tiep thon.